Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini, ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Asawaḍ Illi, tadwilt isallen ineggura. S lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akkagi, ass-agi n wass 27 meɣres 2022, anda wen-id-qeddmeɣ isallen ineggura i d-ḥawceɣ i wass-akini. Di lmezwir, bien sûr, ad d-nebdu ɣef temlilit i d-yellan ass-akini gar Nnehda akked CRB, ilmend n wass wis 23 tilɣuɣa, d yiwet temlilit, donc, mbeɛd timliliyin i d-yellan iḍelli, akken teẓram. Niqal Nnehda tessefreḥ-aɣ, terbeḥ deg uḥric amenzu, sin yiswiyen ɣer yiwen. Taggara, CRB teqleb tiwriqin, tessaweḍ terbeḥ s xemsa yiswiyen ɣer tlata. D iswiyen i d-yewwi, ilaq i tura ad ḥadren tarbaɛt n la JSK asmi ara d-ruḥen ad uraren dakini, donc, Aribi i d-yewwin tlata yiswiyen deg uḥric wis sin, deg uḥric wis sin, yewwi-d diɣenni Buselyu akked Merzoug, normalement, Merzugi, wikini i d iswiyen i d-yewwi CRB, donc, Aribi akini d yiwen umyurar i d-ibanen ifaz, yufrar-d di terbaɛt n CRB, donc, imi ara turar la JSK, ilaq ad tecfu ɣef yisem-ines. Azekka ara d-ilint temliliyin gar la JSK akked Biskra. Di Biskra, ad d-tili temlilit gar la JS Sawra akked Cclef, di Sawra, donc di Beccar. D Lparadu, nettat ad terzu ɣur-s Lmuludya n Lezzayer. Azekka timlilit gar la JSK akked l'US Biskra tesɛa lqima ɛlayen i la JSK, ma tebɣa ad tqerreb ɣer lpudyum, ad teqḍeɛ ciṭuḥ CRB, CRB irewlen s waṭas ar zdat, 48 tnuqqiḍin tura akka i tesɛa deg umkan amenzu, u tesɛa snat temliliyin leɛḍil, yiwet contre Lemdiyya, tayeḍ contre Sṭif deg unnar-is. Sṭif deg unnar-is, Mdiyya di Lemdiyya. Ma d Lmuludya n Lezzayer tettabaɛ-d deffir s 40 tnuqqiḍin, lmeɛna-s d nettat i iqerben mliḥ ɣur-s, tesɛa tmanya tnuqqiḍin de retard, donc, par rapport à CRB, CRB tuẓ mliḥ ar zdat, la JS Sawra d nettat kan i izemren ad teqḍeɛ ciṭuḥ CRB, imi tesɛa 39 tnuqqiḍin, u tesɛa akkagi tura tlata temliliyin ur tent-turar ara, donc, voilà. La JSK di tama-s terza ɣer Biskra, tewweḍ ass-akini, ffɣent ttṣawer anda i tewweḍ ar dihina, akka tettwalim di ttṣwira-yakini i d-tefka la communication n la JSK, u d s-yes i d-nnan belli bdan déjà leqdic dihina bac ad heggin iman-nsen i temlilit ara d-yilin azekka dihina di Biskra. Bien sûr, ayen yettxewwifen dihina di Biskra d lḥala n unnar, d lḥala n unnar diri-tt, ma d l'arbitrage, l'arbitre principal qqaren-as Boutra, voilà, d acu ad nernu, la JSK attan deg umkan wis sebɛa, 36 tnuqqiḍin. Voilà, tesɛa, d acu tesɛa timliliyin-agi, mazal ur netturar ara, tin uzekka contre Biskra, akked tin la JS Saoura, donc un match en retard. Donc, ad nernu diɣenni la JSK ad testeqbel l'USMA ar dakini deg unnar umenzu n novembre, ass umenzu n yebrir. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef terbaɛt n la JSK akka ass-akini. Tefka kan ismawen n yimyuraren i d-ikonvuki Ɛmer Swayeḥ bac ad d-ḥeḍren timlilit akini. Donc Duxa, Ḥerrag, Sidi Ṣaleḥ, Menṣuri, Geṭṭal, Ben Saḥa, Cixi, Ben Sayeḥ, Ben Zayed, Mwaki, Ṭaleḥ, Nezla, Dumbia, Watara, Suyad, Lɛurfi, Uqasi, Nayet Salem akked Buxencuc. Voilà d acu i nezmer ad d-nini ɣef temlilit akini. Neḍmeɛ, bien sûr, la JSK ad d-tawi agmuḍ lɛali syina. Ass-akini yeffeɣ-d yiwen n lexbar yesseḥzanen, yewweḍ leɛfu Rebbi gma-s n gardien aqdim n la JSK. Surfet-iyi anda truḥ tewriqt-nni. Ad nuɣal ɣur-s mbeɛd, ɛla kulli ḥal, ad d-nawi awal fell-as, ad kan netṛeḥḥem ɣef ṛṛuḥ-is, anda teqqel tewriqt i d-heggaɣ, voilà, Mass Saɛid, gma-s n Saɛid Qaydi, normalement, ma ur ɣliṭeɣ ara, donc, surfet-iyi dqiqa, ad tt-id-nessali dakini. La JSK, tarbaɛt n la JSK tettṛeḥḥem ɣef ṛṛuḥ-is u tɛezza tawacult, bien sûr, n wemyurar akini n la JSK iɛeddan d gardien de but, Saɛid Qaydi, normalement, ma ur ɣliṭeɣ ara. Voilà, surfet-iyi, truḥ-iyi, iruḥ-iyi. Voilà, Saɛid Qaydi, gma-s yewweḍ leɛfu Rebbi, qqaren-as Ddeḥman, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is akken ma llan. Donc, d wikini i d isallen, balak diɣenni tannonsi-d la JSK belli trekruti-d yiwen, un préparateur physique, yella yettɛic dinna di Fransa, di Valence, wakini d Arezqi Buxlaf. Arezqi Buxlaf, d netta ara yuɣalen tura akkagi préparateur physique n la JSK, neḍmeɛ, bien sûr, ad yenǧeḥ di temsalt akini. Timlilit uzekka, ur ttuɣ ur d-smektaɣ ara, ad tt-isselḥu l'arbitre umi qqaren Boutarɛa, ad t-id-iɛiwen Zerhuni, Ben Ɛli akked Grabsi. Voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef temlilit akini uzekka. Donc, d acu ara d-nini diɣenni, timliliyin i d-itteddun, balak diɣenni un élément important, Bouzidi, d asleɣmay n Biskra. Netta ur yettili ara di le banc de touche, axaṭer tɛuqeb-it la commission de discipline s snat temliliyin de suspension, donc normalement azekka ur yettili ara, u diɣenni interdiction de terrain et de vestiaire. Bien sûr, Bouzidi, Yusef Bouzidi iɛedda dakini di la JSK, voilà, ad yemlil d les anciens, xas yeɛni imyuraren akk i ɣur ibedd dakini ruḥen, lketṛa deg-sen ruḥen. Ad nɛiwed kan ad d-nini, dɣi mi d-nuder les sanctions, aṭas les sanctions i d-tessufeɣ la commission de discipline, gar-asen teẓram belli le logo n la LFP, ma ur t-texdimeḍ ara, ad txellṣeḍ 10 imelyan. D ayen i s-yeḍran i Sṭif, imi tt-tɛuqeb, txelleṣ 5 imelyan, 5 imelyan, 50 000 dinars, imi d-tella temlilit-ines akked Celɣum Lɛid, dinna di Celɣum Lɛid, donc ulac le logo n la LFP, eh ben, xeṭṭan-tt s 5 imelyan ara txelleṣ. Ma d Celɣum Lɛid, nettat ulac l'entraîneur en chef, donc tettwaxeṭṭa s 200 alef idinaren neɣ 20 melyun. D timlilit n CRB akked Lmuludya n Lezzayer, ideg i d-llant aṭas les décisions, ladɣa sin imyurar n Lmuludya n Lezzayer yettwaxeṭṭan s les matchs de suspension. Donc d Belxir akked Caɛal, d wikini yettwaxeṭṭan. CRB di tama-s tettwaxeṭṭa s 10 imelyan, imi i d-yella uḍeggar n les fumigènes neɣ lemḥareq ɣer daxel n unnar. Voilà. Di le PV n wass n 21 meɣres, azal n tesɛa les sanctions, tesɛa lexṭiyat i d-yeɣlin ɣef temliliyin, ɣef temlilit n Widad n Tlemsan akked Paradou. Voilà, donc c'est ça, la commission de discipline distribue aṭas les sanctions. Ma tebɣam ad tessiwlem, ur ttṛajiɣ ara aṭas, deg ad d-qeddmeɣ deg ad d-nqeddem, ur ẓriɣ ara, balak waqila ula d la connexion ur tleḥḥu ara mliḥ. Deg ad fakeɣ ayennat, ad qeddmeɣ akini les informations akini, bien sûr, ad nruḥ, voilà, ula d kunwi akka ttwaliɣ ur teqwam ara. Ttwaliɣ Belqasem ikcem-d, lɛeslama-k a Belqasem, dina di le Top Chat, tanemmirt-ik, merci pour la fidélité-inek. Wiyiḍ ur ẓriɣ ara, ussan akini lgirra di l'Ukraine, aṭas iɣeblan yettilin sya u sya. Donc diɣenni aṭas i démobilisés, ayen yeḍran akkit i d-iḍerrun sya u sya. Balak kan ad d-awiɣ awal ɣef le classement, ma tebɣam ad d-nuɣal ad d-twalim le classement, ata le classement, ma tebɣam ad t-id-twalim ɣer wanda yessaweḍ le classement. Akka d-tettwalim tteswira-yakini n terbaɛt taɣelnawt ar deffir, ar zdat, d imferrǧen i yerzan ass-akini ɣer Blida, bac ad d-awin les tickets u ad ḥeḍren timlilit n terbaɛt taɣelnawt uzekka, nettat akked le Cameroun, yeqwa umdeggar, aṭas i yeqwan deg imferrǧen, lweqt ideg le stade ur yezmir ara ad ten-yawi akkit. Malheureusement, amer d lebɣi, amer xedmen 5 juillet akken iwata, dinna i axir ad d-tili temlilit. Malheureusement, voilà, yeqwa umdeggar, umbeɛd wid i d-yewwin les tickets ttɛawaden-asen, znuzuyen-ten. Llan wid i d-yennan belli ɛawden les tickets, zenzen-ten, uɣalen-ten-id s 50 alef, zenzen-ten s umelyun neɣ kter i wid yebɣan ad ḥeḍren timlilit-akini. Donc voilà, ass-nni kan i terbaɛt taɣelnawt, nettmenni-as, bien sûr, ad terbeḥ, ad terbeḥ, u ad tkemmel amecwar-is di la Coupe du Monde. Voilà d acu bɣiɣ ad as-id-awiɣ ass-akini la revue de presse i walaɣ, surtout di compétition. Aselway n la JSK, Mass Yazid Yarican, i yeddan ar Biskra, nwala-t di tteswira i d-tessufeɣ la communication n la JSK. Donc, yedda ar dihin ad yemyuraren. Yewwi-d awal ɣef Cetti. Cetti, yenna-d yezmer lḥal di la saison i d-iteddun ad d-yuɣal ɣer la JSK. Yenna-d yezmer lḥal, voilà, d lɛali, ɛla kulli ḥal. Mais mačči ḥaca netta, amer d lebɣi ad d-uɣalen kra n yimyuraren nniḍen iḥemmlen mliḥ tarbaɛt la JSK, akka d-ttwalim dakini Ḥemrun, netta daymen yesɛa la page Facebook, daymen yettarra lwelha-ines ɣer wanda tetteddu la JSK. Voilà, Ḥemrun, tagi d la page, la photo i d-yessufeɣ, twalam amek i igennez bac ad iwet abalun s uqerruy. Voilà, ula d netta ma yeqqel-d ar la JSK, d ayen lɛali. Ayen diɣen ilaq ad yuɣal imahat le public, le public meɛna iban ad ixaṣ, mazal ad ixaṣ ar zdat, axaṭer les conditions objectives bac ad iḥḍer akka, akka tettwalim dakini. Ur umineɣ ara, dans l'immédiat, ur umineɣ ara le public ad d-yuɣal pour des raisons objectives akken qqaren. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Balak kan awal aneggaru, azekka ad d-tili temlilit gar l'association sportive n tɣiwant n Wagnun akked tin l'Olympique n Draɛ Ben Xedda, normalement. Donc, akken teẓram, l'association sportive n Wagnun tuli-d ar Régional 2. Donc, tger-d tiɣri bac ad d-ruḥen akk les membres fondateurs, ad d-ḥeḍren timlilit akini, les anciens dirigeants, les anciens joueurs, u ad qwun les supporters, bac ad fêtin l'accession akini, donc, imi ara d-ruḥen ɣer wennar anda ara urarent timlilit akini n Wagnun. Azekka, donc, s lazekka, surfet-iyi, s lazekka, l'équipe nationale am takini, s lazekka, donc, ass n tlata ɣef ssaɛtin d uzgen ara d-yili temlilit-agi. L'annonce i d-fkan, malheureusement, ur d-nnan ara anwa annar i ara d-xedmen, i ara xedmen timlilit-agi-ni. Donc, l'association sportive n Wagnun akk communale n Wagnun, akk diɣenni tin n Draɛ Ben Xedda, ad sen-nini félicitations i terbaɛt n Wagnun i d-yulin ɣer Régional 2. Voilà d acu i d-ḥawceɣ, ur tettuɣ ara kan ad ken-id-smektiɣ, ɣelṭeɣ zgelli, mačči azekka ara turar terbaɛt taɣelnawt, ad turar s lazekka, nettat akked Lkamerun. Akken teẓram, terbeḥ-d di Lkamerun 1 yiswi ɣer ulac, terbeḥ-d imi tuqem, imi Slimani yewwi-d yiwen yiswi deg uḥric amenzu n temlilit. Voilà, donc tesɛa une avance terbaɛt tmurt-nneɣ bac imahat ad tɛeddi ɣer la Coupe du Monde. La finale la Coupe du Monde ara d-yilin di Qatar. D waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, mazal l'activité footballistique attan ciṭuḥ ciṭuḥ kan, la JSK ciṭuḥ ciṭuḥ kan. Awen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat.